Премьер Дзанайты Барисы разамындӕй уыд райрӕзты институт Дом РФ-имӕ ӕмгуыстады фарстаты фӕдыл кусӕг ӕмбырд. Бацархайдтой дзы вице-премьер Икъаты Русланбег, республикӕйы финансты министр Исахъты Олег, ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ, арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин, стӕй Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Ныхас цыд регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Дом РФ-ы директор Виталий Муткойы фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы уынаффӕтӕ хаст ӕрцыд, уыдоныл. Фӕнысан кодтой Цӕгат Ирыстонимӕ иумӕйаг проектты райрӕзт. Сӕ ахсджиагдӕртӕй иу Уӕрӕсейы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы мастер-план саразын. Йӕ фӕрцы горӕты фӕлгонц зынгӕ фӕаивдӕр уыдзӕн, фӕзындзӕн дзы ног микрорайонтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай, куыст цӕуы Дом РФ-ы ӕххуысы фӕрцы льготон ипотекӕйы кредитты программӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕныны гӕнӕнтыл. Ӕрдзырдтой куыстуаты уӕлӕмхасӕны ууӕлтыл дӕр. Сӕ фӕрцы республикӕйы ис социалон объекттӕ саразӕн. Бӕлвырддӕр та, скъола микрорайон Новый город-ы инфраструктурон облигацитӕй пайдагӕнгӕйӕ. Ӕмбырды фӕнысан кодтой регионы разамонӕг ӕмӕ бӕстӕйы финансты министр Антон Силуановы фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы уынаффӕтӕ хаст ӕрцыд, уыдоныл дӕр. Се хсӕн бюджет снывыл кӕнын ӕмӕ егъау объекты ӕмӕ проекттӕн ӕхца рахай кӕныны фарстатӕ. Дзанайты Барис бабар кодта алы къӕпхӕныл дӕр федералон ведомствотимӕ ӕнгомдӕрӕй кусын.